Mayap a yabak pu kekatamu ngan, kapatad kang Kristo. Kaniting banal a kapagmasusyan, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring apostolado ning panalangin, pamilya nang Sardas at Luz Medina, at Evangie Canlas. Para king aldo nang kebaitan Evangeline Canlas. Para king espesyal a intensyones da ri Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, pamilya nang Mister at Missus Lenin Malang, pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Warren Bondoc Liklikan, pamilya nang Oji at Ning Reyes, Catherine Ann Dimitui, Trina Yazon, Helen Palma, Daryl Sanchez, pamilya nang Derek at Flor Sanchez, at i Cora Crisostomo. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Nora Simbol, Mylene Soberano, Benson Ong Senior, Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Corazon Rivera, Derek Oronce, Mario Pasion, at ding sablang kapatad tang masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, king pamilya nang Annie Razon, at pamilya nang Antonio at Josefina Guevara. At para king alang anggang kapainuan da ring kapatad tamung meyangu bie, di Alfredo Arce Senior, Norma Arce, Mark Herald Dalay, Ernesto Manag Senior, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Wilfredo Deirit, Aida Celis Camaya, Dolores Sison, Eustaquio Junio, Violeta Reyes, Florentino Viray Junior, Cristina Crabajales, Cleotilde Deirit, at ding sablang kaladua king purgatoryo at detang ala nang makaganaka pa pa karela. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung eganaganang frontliners. Ngeni pu, pangadyan taya ing Oratio Imperata laban king COVID-19. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapainuan detang meyangu na bie. Pagkalub mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pauli ning kekatamung kainan a kasalpantayanan, sisian tala ngeni ring kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginu, ika ing memili kang Santa Agata ban maging mayap at matenakan mung talapatutu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing tikian a bakas Santa Agata ban patutuanan na king Ibpa ing dalise at tapat nang lugud. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing minie sikan a lub kang Santa Agata ban manatiling malinis angga king kamatayan alang-alang king Ibpa. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, bustan mung akamtan mi ing kekang kapatawaran kapamilatan ding panigapu nang Santa Agata a menakit tula keka, kapamilatan ning kayang kalinisan at tetagan mibata king kamatayan para king mayap a balita. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king mumunang libru ding Ari. Ing ari minta ya Gideon, ba yang midaun sakripisyu karin. Anti ing ita ing pekamaragul dili karing lugal a mangatas. I Solomon, midaun yang libung ain a durulukan king altar a ita. King Gideon, ing Ginu pepakit ya kang Solomon king metung a paninap misan a bengi. Nganang migsalita keya ning Dios, "Aduan mu ing nanumang buri mung ibie ku keka." I Solomon ngana namang mekibat, "Pepakitanan meng maragul a kayap lub ing talasuyu mung i David a ibpa ku, kanitang mabibie yang mitmung katapatan at katuliran at kalinisan a pusu. At sindu mu iting maragul mung lugud keya, ngening birian mung ing metung a anak na, lukluk ya king keyang trono king kasalukuyan. Ngeni, O Ginu kung Dios, pepalyarian mung ining kekang talasuyu, maging ari yang kalili nang David a ibpa ku. Dapot metung ku mung kayanakan a tutu pang mura, alang sibukan king pamamuntukan. Ining talasuyu mu, biglang-bigla atyu busal niting balen a kekang pinili. Metung a balayan a tutung maragul. E la abut bilangan o balakan, nung nu la anti karakal ding keyang memalen. Pagkalubanan me sang metung a pusung biasang talastas ining kekang talasuyu, ba nang balung kilalanan ing pamialiwa ning mayap at ning marok, uling ninu ing makapanibala kaniting balen, balen mung tutung maragul?" Ketula ning Ginu ing anti kaniti ing inawad nang Solomon. "Anti ning inawad mu iti," nganang sinabi ning Ginu, "at iliwa ing makabang bie para king kekang sarili, ni e ka menyawad pibandian, ni e mu inawad ing bie ring kasalang mu, nune minawad kang pamanalastas, ba mung akilala nung isanu ing matulid, ibie ku ing kekang inawad. Dinan da kang kaisipan a binang matalinu at matalas, ban ala kang akalimpi, magiging panaun a milabas, maging king paintungul a panaun kaybat mu. Bukud pa kanyan, ibie ku naman keka itang e mu inawad. Antimo ing pibandian at kamalan a kapilanman, e pa miyabie king metung a ari. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios, dalit a pakibat. O Ginu, kekang tuntunan kaku ituru mu la. Ulitan taya pu. O Ginu, kekang tuntunan kaku ituru mu la. Makananu yang makapanatiling malinis a bie ing lalaking kayanakan? Ing keyang daptan ya ing tuparan na la ring kekang kautusan. O Ginu, kekang tuntunan kaku ituru mu la. Pagkapilitan da kang suyuan king mabilug kung pusu, e mu paintulutan ing kaku lang labagan ding kekang kautusan. O Ginu, kekang tuntunan kaku ituru mu la. King kakung pusu, karin ku la sinikap ding kekang kautusan, ban keka e ku mikasala. O Ginu, kekang tuntunan kaku ituru mu la. O Ginu, pupurian da ka, kekang tuntunan kaku ituru mu la. O Ginu, kekang tuntunan kaku ituru mu la. Ulit-ulitan ku lang sabian masikan ding sabla mung kautusan. O Ginu, kekang tuntunan kaku ituru mu la. Migit kung pitutulan ing tupad karing kekang kautusan kesa king tumipun dakal a pibandian. O Ginu, kekang tuntunan kaku ituru mu la. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Itamu ngan pu. Ding kakung tupa, makiramdam la king siwala ku, ngana ning Ginu. Akikilala ku la at tutuki la kanaku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, migbalik la kang Jesus ding apostol at beli da ra keya ing sablang arapat da ampon tiru. Tutu lang dakal ding taung daratang at mamako, angga king e ra na akua mang makapangan i Jesus ampon ding keyang apostol. Inya sinabi na karela, "Tara, munta tamu king metung a tahimik a lugal. Dumayu ta pa mu karing dakal a ren ba kong makapagpainawang ditak." Meko lang makasake king bangka at minta la king metung a tahimik a lugal. Dapot dakal la ring menakit king karelang paglako at akilala ra la. Inya ibat karing sablang balen, ding tau mirarapal lang minta king direksyun a pupuntalan da ri Jesus at ding alagad na, at minuna la pang miras karin kesa karela. Kakuldas nang Jesus, ikit no ring tutung dakal a tau at melunus ya karela, uling balamu tupa lang alang pastul. Miyayaliwang bage ing tiru na karela. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kaninu taya mu pwedeng apakilupa o apakiwangis ing Apung Ginu keti sulip? Kaninu taya mu pwede o malyaring ipakilupa o ipakiwangis ing Apung Ginu keti king yatu? Metung pung pekamalapit a pakibat a aisip ku, yapin pu karing pengari. Apakilupa o apakiwangis taya ing Apung Ginu keti king yatu, kekayung pengari pu, e wari? Ing Dios, mengari yang metung a pengari. Ing Apung Ginu, mengari yang metung a pengari. O te yu pansinan. Ding pengari, atno king karagul kapanupayan at kapibabatan karing anak da. Karing anak yu, king pamanuru yu, pamanaral yu, at pamagparagul karing anak. Ding pengari agyang balu dang masakit ing bie, apilit da pa ring babie itang balu dang makasanting at makakayap karing anak da. King malaguang pamangamanu, balu na pu ning pengari ing pamangailangan da ring anak na. Balu da pu ding pengari ing araranasan o dadalanan da ring anak da. Balu na pu ning metung a pengari ing panamdaman na ning anak na. Bakit? Kasi naman pu, pibaklas la. Metung la. Kaya nga't totoo ang kasabihang, kung ano ang puno, siya rin ang bunga. At tatandanan ku pa pu, inyang mabie ya pa pu ing pengari kung babai, inya pung mabie ya pa pu i ima ku, i Imang Norma, balu nang balung ima ku, potang minuli kung aldo Dominggung bengi, o kaya naman pu, Lunis abak a maranun, potang minuli ku kekami, karin king Sexmoan, balu nang balung ima ku na mapagal kung migmisa king parokya. Balu na potang minuli ku, siguradung dakal ya schedule ini. Painawa ing kailangan ku. Aku pu siguradung potang atyu ku king matuang bale kekami, siguradung ing sabian na kanakung ima ku at ami-miss ku talaga kaya. Potang alimbawang minuli ku aldo Dominggung bengi o Lunis abak a maranun, "Among," nganang ima ku kanaku, "balu ku mapagal ka, sangkap da kang kape." "Among, balu ku mapagal ka, kape," ngana. Balu na pu kasi ning pengari kung babai, basta't migkape ku, ma-relax ku. Balu na pu kasing ima ku, basta't migkape ku, mipainawa ku, kaybat kanita, sabayan ne pang ima ku, kwentuan na ku, makiluklukan ya siping ku. Panwalan ku pu ing Ginung Jesus king mipasyag a ebanghelyu, makanyan ya mu naman pu. Pengari ya karing alagad na. Balu na ning Ginung Jesus king mipasyag a ebanghelyu ing pamangailangan da ring alagad na. Balu na ning Ginung Jesus king mipasyag a ebanghelyu na mapagal la reting tinubud na. Ne pu? Menaral la, tinuru la, menabi lang mangarok a espiritu, menulu la. Kaybat nong tinubud, balu na ing kailangan da. Painawa. Kaybat nong tinubud, migbalik la kaya, at mig-report la king gewa da, king depat da, king misyun da, balu na ing kailangan da king oras a ita, ing painawa, mag-recharge la. Tara, munta ta pa mu king metung a tahimik a lugal, ban kanita makapagpainawa ko pa karin. Ngana ning Ginu, malino ya, king mipasyag a ebanghelyu. Tara, munta ta pa mu king lugal a tahimik, ban kanita makapagpainawa kayu, ngana ning Ginu. Jesus told them to go to a deserted place to rest for a while, to recharge their weary bodies and minds. Balu yu pu, kekatamu pung tau, maulaga ing painawa. Kekatamu pung tau king tutu, kailangan tamu ing painawa, ing mipapainawa. At ing tune karatunan, ing tune kapainawan, ing tune kapayapan, king Dios taya mu asumpungan. King Dios taya mu mu pu atagpuan. O tayu pu pansinan, itamu ngan, potang mangadi ka. Halimbawa, ika, Potang mangadi ka, lalapit ka kaya, mamaus ka kaya. Mapagal na mapagal ka, kaybat mengadi ka. At kabang mangadi ka, e mu ba apapansinan na mikakaratunan ka, mipapainawa ka, marerelax ka, kabang makisabi ka, mangadi kaya? Kabang mangadi ka, mipapainawa ka. Inya pin pu kaybat tamung mengadi, pansinan yu, payapa ka. At peace ka panamdaman king pilubluban mu. Kasi ing Dios mu kabud at bukud ing makaibie karatunan king bie tamu. Ing Dios mu kabud, mengari yang pengari, a babie pasibayung sikanan kekatamu, e wari. Halos ikayu pung sisimba ngeni keti, siguru 80 o 90% kekayu, pengari kayu, ne pu. Lawan yu pu ikayung pengari. Potang alimbawang kikilikan ye ing anak yu. O sabian tamung kikilikan ye ing apu yu. Payapa ya bili kekayu. Kikilikan me ing apu mu, mipapainawa ya king salu mu. Buri nang sabian, king malugud a pamangamanu, mipapatudtud ya pu keka ing anak mu. Bakit? Alang kasimpara kasi ing lugud, lingap at pamaningat ning matua king anak na. Inya itamu ngan sana pu, pota sanang mapagal tana pu, pota sanang penamdaman tamung mabayat tana dadalanan, at pota sanang e mu na agyu ing beyatan king kekang pusu, lumapit ka king Apung Ginu, painawa ka kaya. Pengari taya, siguradung papagpainawa na ka. Pengari taya, siguradung ing pagkalub na keka, bayung sikanan king kekang pilubluban. Talakad ka ngan pu. Kapatad, makatipun ta ngan pu ngeni keti, king lagyu nang Kristo, ing kekatamung mayap a pastol. Kakilala na katamu ngan, kalupa ning pamangilala ning pastol king keyang kawan. Karing balang kayadwanan, ngayu ngan pung makibat, Mayap a pastol, lingapan mu kami. Ulitan ye pu. Mayap a pastol, lingapan mu kami. Ika ing tapat at tune nang saksi ning Ibpa. Gawan meng ganap a saksi ing kekang balayan at ding keyang pamuntuk. Iti ipanalangin mi. Mayap a pastol, lingapan mu kami. Tiru mung pagsikapan mi la ring bage makarikil banua, mananu na sanang ding pamuntuk ding bansa, at danan dong katuliran at kaunlaran ding taung karelang sasakupan, iti ipanalangin mi. Mayap a pastol, lingapan mu kami. Sasaupan mu ring misasakitan, itimawa mu sa ring atyu king sukulan, pakayapan mu ring masakit at pagkaluban me sanang tula ing yatung mitmung kapigaganakan, iti ipanalangin mi. Mayap a pastol, lingapan mu kami. Linupig mu ing kamatayan at binalik mu ing bie. Mabiasa ke sanang mate king kekeng pangamakasarili, ban makapakirake kami king kekang ligaya. Iti ipanalangin mi. Mayap a pastol, lingapan mu kami. Iyabe tala mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring apostolado ning panalangin, familia nang Sardas at Luz Medina at Ivangie Canlas. At para king anibersaryu ning kebaitan da, kebaitan nang Evangeline Canlas. Para king espesyal intensyones da ri Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mr. at Mrs. Lenin Malang, familia Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Warren Bondoc Liklikan, familia nang Ogie at Ning Reyes, Catherine Ann Dimitwi, Trina Yazon, Helen Palma, Daryl Franz Sanchez, familia nang Derek at Flor Sanchez, at i Cora Crisostomo. At para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Nora Simbul, Mylene Soberano, Bensong Ong Senior, Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Corazon Rivera, Derek Oronza, Mario Pasion, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king pamanantabe at proteksyun na ning Banal a Espiritu, king familia nang Ani Razon, at king familia da ri Antonio at Josefina Guevara. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Alfredo Arce Senior, Norma Arce, Mark Herald Dalay, Ernesto Manag Senior, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Wilfredo Dayrit, Aida Celis Camaya, Dolores Sison, Eustaquio Junio, Violeta Reyes, Florentino Viray Junior, Cristina Crabajales, Cleotilde Dayrit, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin tala king Ginu. Mayap a Pastul, lingapan mu kami. Ngeni pu aduan taya ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, bibili mi la arapan mu ring kekaming kayaduanan. Ipagkalub mu sana reti, ikang kekaming panaligan, ikang pastul mi, ikang Ginung mabibie at magari, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Ibie tala kaya ring aining gamat tamu, ing kekatang sablang dapat at kapagnasan, ibie tala kaya. Talakad ta. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa, mimiglalang, tanggapan mu sana reting ain a daralan mi, king kapigaganakan karing banal mung martir, lalung-lalu na i Santa Agata. Papanatilian mu keng masikanan king kekeng kasalpantayanan at king pamipatutu mi keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing banal mung martir i Santa Agata, tikyan ing alimbawa nang Kristo, at dinaun na ing kayang bie para king ikaligaya ning kekang lagyu. Ing kayang kamatayan papasyag na ing kekang upaya a saslag king kaynan mi anting tau. Pipilinan mu ring maina at pasiknangan mu la king pamipatutu ra keka kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu ning kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Maligaya ka, king lagyu ning Ginu, nuan ya. Maligaya ka, king lagyu ning Ginu, nuan ya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalan pu mi ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kekami yang gaganakan, pangasubli mu mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, a ding sablang meyangu na bie, lalung-lalu na di Alfredo Senior, Norma at Mark Herald. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, at i Santa Agata, a tinupad king mal mung kapurian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, antimo ing anak nang inampu ning kekatamung mayap a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kapayapan pu. Ini ing kekatamung mayap a Ginu Jesucristo, ini ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan ng Kristo. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, karing kekang banal a martir, pepakit mu kekami ing ligaya ning kekang krus. Kapamilatan niting sakripisyu, pasiknangan mu ing kapagnasan ming tuking tapat kang Kristo at magobra king Iglesia mu para king kaligtasan da ring sabla. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Munta tana pu king groto. Ka Maria, kagale ket malsinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu, king dalise pamamuri, ing Reynang matas dili, ausan mi